Абон нӕ алӕвӕрд ахуырдзаутимӕ фембӕлд паддзахадон драмон театры ӕвзонг актрисӕ Багаты Вероникӕ. Уый скъоладзаутӕн радзырдта, цӕмӕн ӕй сфӕндыд актрисӕ суӕвын ӕмӕ цӕмӕй цымыдисон у ацы дӕсныйад. Вероникӕ ма радзырдта, цы рольтӕ сыххӕст кодта ӕмӕ ма йӕ цы фӕлгонцты фӕндид йӕхи бафӕлварын. Сывӕллӕттӕ ӕмбӕлон дзуаппытӕ райстой сӕ фарстатӕн ӕмӕ фембӕлдӕй баззадысты райгондӕй. Ӕгас нӕм цу, Вероника. Дӕ бон хорз, Сабина. Ӕнцонтӕй нӕ ссардтай цыппӕрӕм уӕладзыгыл. Баххуыс мын кодтой. Гъемӕ дӕм кӕсынц фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ, цӕттӕ дӕ семӕ ӕргомӕй дзурынмӕ? Ой. Дӕхи ӕргом адӕймагыл нымайыс? Ой, мӕнмӕ гӕсгӕ ой. Уӕдӕ бафӕлварӕм уӕд. Мидӕмӕ нӕм рахиз. Бацӕнты Барсӕг, радзур-ма мын цыбыртӕй дӕхи тыххӕй. Дӕ бон хорз, Барсӕг, мӕнӕн хуыйны Богаты Вероникӕ. Райгуырдтӕн 2000 дыккӕгӕм азы Хуссар Ирыстоны нӕхи горӕт Цхинвалы. 2009 азы бацыдтӕн скъоламӕ, дыккаг астӕуккаг скъоламӕ. Мӕ 2020 азы фӕдӕн. Уыцы аз бацыдтӕн нӕхи университетмӕ театралон аивады фӕндагыл ахуыр кӕнынмӕ. Мӕ 2024 азы фӕдӕн. Мӕйрӕн та ныридӕгӕн кусын театры. Бузныг. Цӕмӕн равзӕрстай дӕ професси ӕмӕ кӕд бамбӕрстай актрисӕ хъуамӕ уай? Алан, мӕ професси равзӕрстон мӕ мадмӕ мӕ фыды фӕрсы. Уыдон мӕм бахатыдысты дӕхи дам бафӕлвар. Уӕдта ма дам куыд, уӕдта ма дам дӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди. Мӕ фыццаг курс куы ӕхгӕдтон, уӕд нын нӕ педагогтӕ загътой, иуылдӕр кӕй нахиздзыстӕм дыккаг курсмӕ. Ӕмӕ йӕ куы бамбӕрстон, фыццаг курс куы ӕхгӕдтон, что тыхсын, кӕдмӕ найстой дыккӕгӕм курсмӕ, куы тыхстӕн, куы мӕ фӕндыди, уӕд ӕй бамбӕрстон, кӕй мӕ фӕнды дарддӕр ахуыр кӕнын. Ме ӕцӕгӕн фыццӕгӕм курсы бамбӕрстон, фыццаг курсы йӕ бамбӕрстон, что мӕ фӕнды ацы профессийы баззайын. Бузныг. Хъуылымбегты Артур, актеры куыст цӕмӕй цымыдисон у? Бузныг, Артур, тынг цымыдисон фарста мӕм радтай. Зрители исты ӕнкъарӕнтӕ райхъал кӕной, уымӕй цымыдисондӕр цы хъуамӕ уа? Ӕвӕццӕгӕн ӕй тыххӕй уарзын мӕ професси. Нӕуи дӕр сценӕйыл дӕ бон у цалдӕр сӕрдосӕрӕй, кӕм дохтыр дӕ, кӕм ахуыргӕнӕг дӕ. Мӕ уымӕй цымыдисондӕр сси. Бузныг. Гаглойты Сослан. Студентон бонтӕй ма нын радзур исты зӕрдыллӕууӕн цау. Мӕ студентон рӕстӕг тынг уарзын. Цыппар аз фӕахуыр кодтон мӕ уыцы 40 азмӕ афтӕ тынг бауарзтон мӕ ахуыргӕнджыты дӕр, ме мбӕлтты дӕр. Мӕ мын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, семӕ бирӕ рымысинӕгтӕ ис. Ӕртыккӕгӕм курсы куы уыдыстӕм, уӕд нӕм нӕ ахуыргӕнджытӕ иу бахатыди, нӕ домӕ фӕнды студвесномо ссӕуын. Фолийӕ-иу ссыди алы аз дӕр между студентами. Уым фылдӕр университеттӕй, махмӕ ӕрмӕстдӕр хъыгагӕн иу ис. Уым та фылдӕр. Мӕ-иу кӕрӕдзи хсӕн ерыс кӕнынц. Мӕ мах дӕр сӕм уымӕ баиуӕм. Мӕ куы ацыдыстӕм курсӕй, уыйас уымӕй уӕлройдӕн мӕ сосӕттӕ кодтам. Этюдтӕ-иу нын уыди, ӕвзӕрстам-иу, кӕсӕджы хуыздӕр у, кӕсӕджы фӕхуыздӕр кӕнын хъӕуы. Изӕрмӕ-иу театры баззадыстӕм, куыстам-иу нӕ ахуыргӕнджытимӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, афтӕ куы мӕ бафӕрсынц мӕ студентон рӕстӕджытӕй, ӕвдон мӕ зӕрдыл ӕрбалӕууынц. Тынг сӕ уарзын. Бузныг. Дӕуӕн дӕр бузныг. Сценӕмӕ фыццаг хатт куы рахызтӕ, уӕд дын цы ӕнкъарӕнтӕ уыди, уый ма хъуыды кӕныс? Фыццаг хатт сценӕмӕ рахызтӕн, нӕуӕг нӕма иуӕд фыццӕгӕм курсы уыдыстӕм. Мӕ Сапиаты Зӕлинӕ сӕттӕ кодта сывӕллӕттӕн равдисӕн нӕуӕг азмӕ. Ӕмӕ мӕ курсаджы алкӕйдӕр бахаста, чи смурфик уыди, чи снежинка уыди, снежинка уыдтӕн. Мӕ еуӕд рахастан фыццаг хатт сценӕмӕ. Тынг тыхстӕн, фӕлӕ кӕрӕдзи поддержка кодтам ӕз ма мӕ курсӕгтӕ. Бузныг. Лалыты Ацӕмӕз. Дӕ иуыл уарзондӕр роль кӕнӕд дӕ фӕлгонц. Арӕх мӕм фӕдӕттын чушы форста, фӕлӕ сӕ мӕ рольтӕ ӕз никуы дих кӕнын, алкӕй дӕр сӕ бирӕ уарзын. Уый тыххӕй мӕ алкӕцыйыл дӕр ӕз бирӕ куыстон, мӕ сӕ мӕ бон нӕу дих кӕнын. Алкӕцы роль дӕр бирӕ уарзын. Бузныг. Хъошиты Саманта, дӕ рольмӕ дӕхи куыд фӕцӕттӕ кӕныс? Мӕ рольмӕ бирӕ фӕсӕттӕ кӕнын. Уымӕ дӕр бакӕсын хъӕуы, куыд зын вӕййын бойдоы. Ирын кӕд тынг зын вӕййын бойдоы, уӕд нӕ фефсӕрмы кӕнын мӕ хистӕр актертӕм дӕр кӕмӕдӕрты бахатын, цӕмӕй мӕм фӕкӕсой, уым худинагӕй ницы и. Уыдонӕн дӕр, кӕй зӕгъын ӕй, ӕхсызгон вӕййы мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ образыл райдон хъуыды кӕнын нырма чи дӕн, кӕсӕй дӕн, цӕмӕн дӕн ам. Ацы спектаклы цы хъуамӕ равдисон, мемӕ цы хъуамӕ ӕрбахӕссон, куыд цы хъуамӕ фӕивон. Кӕддӕрты нӕ уайын байдауы ӕмӕ уыйасыл фӕхъуыды кӕнын байдауын ме фыны дӕр райдауын уынын. Алы райсом-иу стыр спектакльмӕ сӕттӕ кодтам ӕмӕ-иу алы райсом куыстмӕ куы ссыдтӕн, уӕд-иу мӕ хӕзырӕй театры уынгмӕ текст кодтон проговаривать, мӕ мӕ мадӕмӕ райкост кодтой. Вероника, какой жанр к вам ближе? Я люблю и трагедию, и комедию. Хотелось бы сыграть в ближайшее время в какой-нибудь драме. У меня уже есть комедийные роли, я их очень люблю, но хочется попробовать себя и в трагедии, и в драме. Спасибо. Битеты Дамир, зӕгъ-ма мын ӕртӕ миниуӕджы, кӕцытӕ хъуамӕ артистмӕ? Артистмӕ хъуамӕ уа уыцы миниуӕгмӕ, йӕхиуыл хъуамӕ уарза кусын. Дӕхиуыл куы нӕ уарзай кусын, уӕд фӕнды курдиатджын куы уайы, уӕддӕр нӕ нӕ куыстӕй ницы дард нӕ Афтӕ иу ран бадджынӕ мӕ дын ӕрмӕстдӕр дӕ курдиатимӕ уыджынӕ. Актер, артист хъуамӕ уа мӕнмӕ гӕсгӕ уӕздан. Уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ фӕзӕгъын байдайынц, мӕ мӕм хъыг дӕр фӕкӕсын байдайы. Схудын ма дам нӕ, кӕйстытӕ ма дам, нӕ дылы митӕ ма дам, куы артист дам нӕ дӕ, ӕмӕ мӕм хъыг мӕ фӕкӕсы раст зӕгъгӕ, уый тыххӕй мӕ артист уихон уыл журӕг нӕу, мӕ ӕрра митӕ хъуамӕ кӕнон. Мӕнмӕ гӕсгӕ кӕсӕйдӕр рӕсыди мӕ мӕ уый тыххӕй фӕнды мӕ артист йӕхи алы хатт дӕр дара уӕздан. Мӕ мамӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уай хорз адӕймаг, уӕлдай нӕу артист дӕ ӕви нӕ дӕ. Адӕймаг хъуамӕ уа хорз адӕймаг, удӕй сыгъдӕг. Уый ӕрмӕст артистмӕ нӕ хауы, фӕлӕ куыдӕй загътон алкӕмӕ дӕр. Бузныг. Гӕбӕраты Алёна, сценӕмӕ рахизыны размӕ фӕтыхсыс ӕмӕ куыд фӕтых вӕййыс? Алы хатт дӕр. Даже массовкӕй куы фӕхъазын, уӕддӕр фӕтыхсын байдайын, уымӕн хос нӕй. Сыфӕнды роль дын уӕд гыццыл уа, стыр уа, алы хатт дӕр тыхсыс. Мӕ йын хос кӕнӕн то нӕй. Мӕхӕ, ӕз ын нӕ зонын. Бузныг. Гӕджиты Валерия, критикӕмӕ цы цӕстӕй кӕсыс? Хорз цӕстӕй. Критикӕ алы хатт дӕр хъӕуы. Критикӕ куыд критикӕ, пожеланитӕ. Куы йӕ уынон ма мын рост цыдӕртӕ журынч. Гӕнӕн ис ма ды уже уыйас кусыс дӕ ролыл, ӕмӕ джы хуымӕтӕг рӕдыдтытӕ нӕ уыныс. Ӕмӕ дӕм исчи куы баса ӕмӕ дын ӕй куы зӕгъы, уӕд байхъусын хъӕуы. Байхъусын хъӕуы, уый тыххӕй ӕмӕ джы хорз цыдӕртӕ дӕр фӕзӕгъын байдайынц. Фӕлӕ, дам, афтӕ куы баса, уый, афтӕ йӕ зӕгъӕм, фӕлмӕнӕй чи не мбары, мӕ дын цыдӕртӕ куы жура, уӕддӕр нӕ хъӕуы хъыг кӕнын. Байхъус-ма, дӕ бузныг зӕгъ, мӕ дарддӕр ацу. Уанеты Камилла, дӕ бинонтӕй ма исчи ис баст аивадимӕ? Нӕ, мӕ бинонтӕй аивадимӕ ничи у баст мӕн йеддӕмӕ, ничи састи аивады фӕндагыл. Туаты Валерия, дӕ сомбон театримӕ бӕттыс ӕви дӕхи ӕндӕр професси дӕр уыныс? Сомбон Шоджин уымӕн ничи ницы зоны, фӕлӕ ныридӕгӕн ыл нырма афтӕ хъуыды кӕнын мӕ хо, мӕ сомбон уал бӕттын мӕ профессиимӕ. Гӕджиты Мурат, дӕ куыстӕй дарддӕр ма дын цы хобби ис? Бузныг дӕ фарстӕн. Хъыгагӕн, мӕ професси ахӕм професси у, ӕмӕ мын сӕрибар рӕстӕг тынг цъус вӕййы. Мӕ мын уый тыххӕй хобби дӕр нӕй. Фӕлӕ уарзын нывтӕ исын. Бирӕ хъуыды кодтон зӕммӕхсӕн профессионалон фотоаппарат балхӕнун, мӕ фотографы курсытӕ рацӕун, сахуыр кӕнун. Фӕлӕ хъыгогӕн мын озтӕккӕ усы фадат нӕ гӕнӕн кӕны. Нӕй мын усы фадат. Хӕдзарон цӕрӕгойтӕм дӕм цы ахаст ис? Хорз ахаст. Раздӕхгӕ мӕнӕн нӕй, фӕлӕ мӕ рагӕй хъӕуы куыс. Хъуыдыйыл кӕнын. Фӕлӕ куы хъуыды кӕнын алы хатт куыст, куыст, куысты кӕдмӕ баззайын, чи йӕм кӕсджын, чи йӕ кӕнджын ӕддӕмӕ, уӕд ын нӕма мын нӕй мӕн уже тӕригъӕд кӕнын байдайын. Мӕ уый тыххӕй мӕ бон нӕу нырма. Нӕй мын уыцы фадат, нӕй мын уыцы рӕстӕгмӕ мын фӕзына. Саулохты Давид, дӕ уарзон бынат нӕ горӕты. Диссаг уӕм нӕ фӕкӕсдзӕни мӕ уарзон бынат, нӕ горӕт у нӕ театр. Бузныг. Джиоты Алинӕ, дӕ уарзон ирон зарӕггӕнӕг ӕмӕ зарӕг. Нӕ ирон зарӕггӕнджытӕй алкӕй дӕр бирӕ уарзын. Уый тыххӕй мӕ сӕ фӕрсы нӕ ирон ӕвзаг сӕры мӕ сӕрджени. Уый тыххӕй мӕ фыссынч мӕ усы зарджытӕ баззайджысты. Бекъойты Ванойы бирӕ уарзын. Нудар Гуцаевы бирӕ уарзын. Уый тыххӕй мӕ сӕ зарджытыл схъомыл дӕн, уӕлдайдӕр та Нудар Гуцаевӕн. Бирӕ-бирӕ сты, мӕ сӕ алкӕй дӕр бирӕ уарзын. Тынг уарзын нӕ паддзахадон ансамбль нӕлгоймӕгты хор куыд зары, сӕ зарджытӕ алы хатт дӕр сӕм фӕхъусын ӕмӕ мӕ тынг фӕфӕнды алы хатт сӕм записӕй сӕ мӕхимӕ раппарон. Сӕ хъӕлӕстӕ дӕр тынг рӕсугъд сты мӕ сӕ зарджытӕ кӕнӕ чудон та уӕлдайдӕр рӕсугъддӕр. Бузныг. Уанеты Янник, дӕ уарзон ирон фыссӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕхи Къоста. Гӕдиаты Секъа, Гаглойты Владимир. Нымай мӕ сӕ нымай, алкӕй дӕр сӕ бирӕ уарзын. Гӕбӕраты Александр, кӕд уарзыс ӕрвитӕн дӕ сӕрибар рӕстӕг? Куыд ӕй загътон, афтӕ мын хъыгагӕн сӕрибар рӕстӕг бирӕ нӕ вӕййы, фӕлӕ куы мын вӕййы, уӕд уарзын чиныг бакӕсын, исты кинотӕ, сериалтӕ дӕр уарзын. Горӕтмӕ рахизын, искӕдӕм природонмӕ ацӕуын, уый тыххӕй мӕ улӕфын дӕр хъуамӕ зоной. Улӕфт хъӕуы. Бузныг. Гӕзоты Аслан, дӕхимидӕг дӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы? Ӕвӕццӕгӕн, гӕр эмоционалон кӕй дӕн. Тынг мӕ фӕхъыгдары уыцы миниуӕг мӕхимидӕг. Тагъд амӕсты вӕййын. Мӕ алы хатт хорз нӕу, алы хатт дӕр сӕ хорз нӕу. Адӕймаг хъуамӕ йӕхиуыл хӕссын зона. Мӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ бон куы уаид, уӕд ӕусы миниуӕг мӕхицӕй айсин, бакусиныл. Бузныг. Цыхуырбаты Элинӕ, царды дӕ иуыл тынг цы амондджын кӕны? Бузныг, Элинӕ, дӕ фарстайӕн. Мӕ бинонтӕ нӕниз куы уой, мӕ куы зонон, уымӕй ӕхсызгондӕр мын адджыгӕн ницы и. Хъӕуи ма амондджын кӕны. Мӕ бинонтӕ, мӕ куыст, ме мбӕлттӕ, цыдӕриддӕр уарзын. Джиоты Эрик, зӕгъӕм, дӕм иу милуан доллары фӕзынди, уӕд сӕ, уӕд сӕ фыццагӕй дӕр цӕуыл баххуыс кӕндзынӕ? Мӕ хо Эрик, алкӕмӕн дӕр мӕмӕ гӕсгӕ цыдӕр бӕллици кӕсийӕ фӕнды сыххӕст кӕнын. Ӕз дӕр сӕ Тохт сӕ нӕ бохорз кӕнин цъусгой-цъусгой. Шытама хъӕудун цъусгой-цъусгой болхӕнин. Бузныг. Мӕ хо Эрик, дызӕрдыгыл кӕныс дын зӕгъун. Мӕмӕ гӕсгӕ кӕмӕндӕр сдӕр бӕллици кӕсийӕ фӕнды сыххӕст кӕнын. Мӕ сӕвӕччыгӕн хауыл бохорз кӕнин. Дӕуӕн ды цас бохорз кӕнис? Ӕз кӕд сыстырон, уӕд фыццагӕй цӕ бахарз кодтаин хӕдзарыл. Тынг хорз хъуыды. Сымах та? Так, хӕдзарыл сӕ чи бахарз кодтаид? Йӕ къухыл схӕссӕд. Ага. Машина чи балхӕдтаид, йӕ къухыл схӕссӕд. Ага. Ног телефон, ног телефон чи балхӕдтаид, йӕ къухыл схӕссӕд. Ног телефон. Нӕ хъӕуы. Диссӕгтӕ. Мама папайӕн чи сыбалхӕдтаид, афтӕ Хетӕгкаты Марта. Балцы дӕ цы бӕстӕмӕ фӕнды? Алкӕдӕмдӕр мӕ фӕнды. Мӕнӕ Эрикмӕ куыд бафарстах, содом дӕм койтӕдтам, сын сороз фӕччигӕн. Нӕхъӕн зӕххыл ӕрзилин. Алкӕдӕмдӕр мӕ фӕнды. Алкӕдӕмдӕр. Мӕ бонджы нӕу рохисӕн кӕнид, ӕмӕ алкӕдӕмдӕр мӕ фӕнды. Бузныг. Лолото, Цӕмӕз, хистӕрӕй цы амынд баззад дӕ зӕрдыл, кӕцы абон дӕр пайда кӕныс? Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ хистӕр фӕлтӕрӕй ӕфхъуыдта арӕх хъусын хорз адӕймаг у, хорзӕй бахъомыл у. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хӕуи мӕ зӕрдӕйы баззади, хорз адӕймаг у. Ӕвзӕр макӕмӕ ма сараз. Хорз зӕрдӕ дын уӕд хорз хъуыдытӕ, сыгъдӕг хъуыдытӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сымахӕн дӕр хӕуи журын. Дӕхи амондджын адӕймагыл нымайыс? Уе. Цы у дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ амонд? Мӕнмӕ гӕсгӕ, дӕхӕдӕг ма дӕ бинонтӕ нӕниз куы уоты, хӕумӕ амондджындӕр ницы и. Хорз ӕмбӕлттӕ, уарзон професси, дӕ фыдыбӕстӕ сабыр шы уа, уымӕй амондджындӕр шы хъуамӕ. Гастрольтӕй иуыл фылдӕр цы бахъуыды кодтай? Хорз фарста у. Алкӕцы гастрольтӕй дӕр мын ис сӕрхъуыды кӕнынмӕ сразурон. Къуыри размӕ уыдыстӕм Мӕскуыйы гастрольтӕй. Уый размӕ дӕр ма уыдтӕн гастрольты, фӕлӕ Красный площади никуы уыдтӕн. Ас сфӕнд кодтон зӕн фенон Красный площадь, Кремль фенон. Таксимӕ фӕзырдтон, рацыдтӕн. Ӕмӕ куыддӕр басыдтӕн, афтӕ уыцы момент куранттӕ райдыдтой сӕгъдын, сӕ куыст кӕнын, куыд ӕй зӕгъон растдӕр. Мӕ мын афтӕ ӕхсызгон мын уыди, мӕнӕ шумо барӕй уыди. Шы момент бахызтӕн Красный площадьмӕ, уыцы моментмӕ ахӕм диссаг мӕм фӕкасти, мӕ нырма дӕр ӕй афтӕ ӕрымысын байдайын. Махӕн бауынаффӕ кӕнис актрисӕтӕ ма актертӕ суӕмӕ. Уый уӕхицӕй хъуамӕ ссӕуа, уӕ миддунейы куыд зӕгъа, афтӕ. Фӕлӕ уын бауынаффӕ кӕнин уыцы фарстайыл тынг лӕмбынӕг ахъуыды кӕнын. Уый тыххӕй мӕ зын професси у, сӕгӕй зын у. Цӕмӕс дисӕс уидын фӕккӕнӕ? Хей, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймагӕн йӕ мызд 100 000 сом дӕр куы уа, уӕддӕр ын нӕ фог кӕнджын. Бузныг. Дӕ уарзон предмет скъолайы? Истори. Тынг уарзтон историйӕ урок. Тынг. Тынг хорз ахуыргӕнӕг мын уыди. Тынг бирӕ уарзтон. Тынг хорз амыдта мӕ йын йӕ йӕ урок дӕр уыди иу пересказы хуызӕн. Мӕ тынг уарзын, ӕвӕццӕгӕн, уырдыгӕй мын баззади историйӕ тынг уарзын. Скъоладзаутӕ дӕ фӕндиӕгтӕ? Мӕнӕй рын куыд зӕрдӕрухс стут, ахӕмтӕй баззайут. Хай у мӕ фӕнд. Уӕ бӕстӕ уарзут, уе взаг уарзут. Ахуыр кӕнут, хорз адӕм, хорз сывӕллӕттӕй, хорз адӕмӕй бахъомыл ут. Зӕгъут ма мын уӕ хъуыдытӕ цы фембӕлдӕй? Ӕз ам фыццаг хатт уыдтӕн ӕмӕ мӕнӕн тынг фӕцыди. Вероникӕ куыд хъуыды кӕны, куыд тынг уарзы не взаг, нӕ культурӕ, ӕмӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ алцыдӕр фӕцыдис. Ӕз абон ам дӕн фыццаг хатт ӕмӕ мӕнӕн тынг фӕцыдис абоны бон мӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ Вероникӕйы хъуыдытӕ. Ӕз абон уыдтӕн ам фыццаг хатт ӕмӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис ӕмӕ тынг цымыдисон уыдис. Дӕхицӕн дзы пайда цы райстай мӕ чызгабоны фембӕлдӕй? Хъуамӕ дзӕх ахуыр кӕнай мӕ дзӕбӕх профессор ӕвзарай. Ацы фембӕлд мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Фӕндид мӕ мад, цӕмӕй ноджы ӕрбацӕуон уырдӕм. Ацы фембӕлд мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди Багаты Вероникӕимӕ. Уый бирӕ дзӕбӕх цыдӕртӕ фӕдзырдта йӕ ахуыры тыххӕй, йӕ царды тыххӕй, ӕмӕ мӕ ноджы фӕнддзӕн ардӕм ӕрбацӕуын. Мӕн дӕр ацы фембӕлд мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Вероникӕмӕ куы кастӕн, уӕд мӕн дӕр фӕндыди актрисӕ уон. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, ӕмӕ мӕ фӕнды нӕгӕй ардӕм ӕрбацӕуын. Вероника, зӕгъ-ма мын ацы фембӕлды тыххӕй дӕ хъуыдытӕ. Тынг фӕстысты мӕ зӕрдӕмӕ сывӕллӕттӕ, тынг ӕхсызгон мын уыди интервьюйы фӕстӕ ма сӕм сӕхи фарстатӕ дӕр кӕй фӕзынди мӕн ӕмӕ мын дӕр иугай ссӕуынц мӕ тынг хорз сывӕллӕттӕ сты. Фарстатӕй кӕцы фӕхицӕн кӕндзынӕ? Ӕвӕццӕгӕн мӕ куы бафарстой, цӕмӕй дӕм сӕ профессио дӕ зӕрдӕмӕ. Фыццаг хатт ыл нӕ хъуыды кӕнын раст зӕгъгӕ, фӕлӕ сывӕллон дӕ куы фӕрса, кӕсы, кӕсы дӕ стеденӕй журысты уый дӕр усы хохыл фӕндосӕн, уӕд дын уӕлдайдӕр уӕд дын уӕлдайдӕр ӕхсызгонмӕ дӕ миддунемӕ тынгдӕр ныккӕсыс сӕ профессия. Куы ма дӕ фӕхонӕм, уӕд ма нӕм фӕуазӕг уыдзынӕ? Стыр ӕхсызгонӕй. Стыр бузныг, рӕстӕг нын кӕй рахицӕн кодтай ӕмӕ цыдӕриддӕр сфӕнд кодтой, уыдон дын иууылдӕр сӕххӕст уӕд. Дӕуӕн дӕр бузныг, Сабина, чидӕриддӕр абон демӕ куыста, уыдонӕн дӕр бузныг, мӕнӕ гыццыл фӕсивӕдӕн дӕр бузныг.